¿Podrá cerrar mis ojos la postrera sombra que me llevare el blanco día? ¿Y podrá desatar esta alma mía ora su afán ansioso lisonjera? Mas no de esta otra parte en la ribera dejará la memoria en donde ardía. Nadar sabe mi llama, la agua fría, y perder el respeto a ley severa. Alma a quien todo un dios prisión ha sido, venas que humor a tanto fuego han dado, médulas que han gloriosamente ardido, su cuerpo dejarán, no su cuidado, serán ceniza, mas tendrán sentido, polvo serán, mas polvo enamorado. Trocó el invierno ya de nuestras cuitas, el sol de York en resplandeciente estío, y las nubes, terror de nuestra casa, el hondo seno de la mar sepulta. Gloriosos lauros nuestras frentes ciñen, melladas armas penden cual trofeos. Plasmes son los alertas rudos, suaves acordes las siniestras marchas, la torva guerra, el ceño desarruga, y en lugar de cabalgar corcel armado, en estrados femeniles trisca al lascivo compás de la vihuela. Mas yo, que no nací para el retozo, ni hago la corte al amoroso espejo, yo mal fraguado, que de amor no luzco la majestad ante donosa ninfa, yo de tales privilegios excluido, privado por falaz naturaleza de distinción, deforme, de repente encaminado al mundo a medio hacer y hecho tan mal, y de tan torpe modo que el can me ladra al divisar mi galgo. Así pues, en esta época de paz y fiesta, yo para matar el tiempo no hallo goce, a no ser que viendo al sol mi sombra sobre mi propia imperfección discurra. Por tanto, determinado tengo ser infame y rechazar todos los vanos goces del momento. Acechanzas tendí, planes alteros, secundados por torpes profecías, para que Clarence, mi hermano, y el rey Eduardo lleguen a odiarse. Y siendo Eduardo tan fiel y sumiso como yo sutil y traicionero, hoy encarcelarán a Clarence, porque Jota será, según ruinsino, de los hijos de Eduardo su asesino. Lo profundo en el alma pensamientos, Clarence llega, hermano. Es hielo abrasador, es fuego helado, es herida que duele y no se siente, es un soñado bien, un mal presente. Es un breve descanso muy cansado. Es un descuido que nos da cuidado. Un cobarde con nombre de valiente. Un andar solitario entre la gente. Un amar solamente ser amado. Es una libertad encarcelada que dura hasta el postrero parasismo. Enfermedad que crece si es curada. Este es el niño amor
Este es su abismo. Mirad cuál amistad tendrá con nada. El que en todo es contrario de sí mismo. La luna vino a la fragua con su polizón de nardos. El niño la mira, mira. El niño la está mirando. En el aire conmovido mueve la luna sus brazos y enseña lúbrica y pura sus senos de duro estaño. Huye, luna, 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 si vinieran los gitanos. Harían de tu corazón collares y anillos blancos. Niño, déjame que baile. Cuando vengan los gitanos, te encontrarán sobre el yonque, con los ojillos cerrados. Huye, luna, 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 que ya siento sus caballos. Niño, déjame, no pises mi blancor almidonado. El jinete se acercaba, tocando el tambor del llano. Dentro de la fragua el niño tiene los ojos cerrados. Por el olivar venían bronce y sueño los gitanos, las cabezas levantadas y los ojos entornados. ¡Ay, cómo canta la zumaya! ¡Ay, cómo canta en el árbol! Por el cielo va la luna con un niño de la mano. Dentro de la fragua lloran, dando gritos los gitanos. El aire, la vela, vela. El aire la está velando.